Hurian itu hata di parsaorata partangyangan bornginon di hamua manginang dohot na di Bagastabe melalui live streaming ada orang sudah mulai partangyangata parjolo mahita martangyang di Bagasrohatabe martangyang mahita. Amin. Maredehita bukuede nomor 10 pitu ayat 2 dohot tolu ayat tolu laos jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi parbadia na tomo palangit dohot tanoon. Amen. Parangiho kamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite saluhut ulaon na denggan, oloi hamu ma Jehova marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Saitogihon mahami tu anakmu. Asaibana na punahami. Lehon madihami haporseaon na sitong. Asaholak ko sabing haposan nami. Unang loa suryam marhaposa tuaka na dihasyanganon. Ay holako do haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patuduhot tuhami dalat tuhatuaon, asa jumpa kami asini roham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata turpuk epistel di partangyangata imana dienet, Sian Lukas bidu 12 ayat 40 sia 1 ayat 50 tajahama marsika sorin. Narodo ahu madangguron api tutanoon dihasiholi nasarohaku do anggiat harugalak nian. Nadiripu rohamudo nalao mangalehod dami au tu atas tanoon
ubahen naro, dangtung, hudok madihamu, panirangod do tahe. Ayolah lima maralon na mahalap na sa jadu, na tolong maralon na dua, jalan na dua maralon na tulu. Maralo ma, ama tu anakna, anahi tu amana, borui tu inana, sima tua boru tu parumainna, parumaini tu na boruna, ido sahat ni patiki, martua mana tu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dihita buku ede nomor 512 ayat 1-2. Yesus nanodohot kami holong ni rohana donasa namura luhut di baito dinai dum di sesa utang ni dosa tai ha angi rohamu sude ta arah homadonga jabung hatanai hatai dipakai usi jatamu ino habis tarada sumuruni jupanda murasu di manuni ino habis sudi dahan madungan tabi Martang yang mahita, asini roham mali Tuhan nau pangasau kami di parasoron nami nanai marsarap doha tami marhite perpungon nami di bagas jorom nabadiaon atau ngamang sayho mali Tuhan nama parbadiai doha nama ngalio dame sumurumi asa di bagas alas ni roha nang haporsion no tugu hamile Tuhan manangi-nangi do na payuti huton hatam nanai sipatu begiom mutu hami mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangi kami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Hatani debata na sahat tuita di borngino di partang yang atta. Ima na denet sian buku. Pesalmen bidu 22 nama muka sian ayat sada sahat rodi ayat walu. Tapai uti uma di bagas rohata nang dinganat tabe. Hujahau matuhita songono mandidok disi odo hatani Jehovah tuhita. Titing tuaka panguhum, ede sian siasap. Tidang do debata di bagasal luhutan ni debata, madabu uhum do ibana di tonga-tonga niaka panguhum. Sadia lelengo do pagi dohum muna uhum, jala di kano muna aka parjahati sela. Patik kosamu ma uhum tuna met-met dohok tuna sopot somarama, odihok kamuma nadangol dohok napugus. Peluahamu mana met-met dohok napugus, siat tangan niaka parjaha ma peluahamu nasida. Dang manada nasida, jaladang ulu nasida parrohaan. Saya mardalani di haholomo do nasida. Jadi rebe-rebe masude aka ojahan ni tanoon. Yang goau nunga pola hudok iyan. Aka debata dohamu jala anak nasutibul dohamu sudena. Alai atik pesongoni mate dohamu sogut songot jolma hian jala tinggang dohamu sogut songot raja na asing sada hehe maho ale debata sai uhum ma tanoon ai guru diho hia do aka perbegu sudena ido yanggo sahana dihamuna sude amang inang dot akadongan
na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Ra molota sigati hatani debata nanaung di batu bigio tuita di Bornginon. Tung macelas doro hata jalatabba do pakirimota maka porsiai debata. Ala tung di hati dakod do. Tung di barita do tu hita. Songo dia do pabahena di debata naing makukup aka bangso nang saluhut aka halak na tugu mangalu-alu majou para sinirohaon dohot majalo naing mangido pangurupion siat Tuhani. Nah, tudos tusima musee boi dohonotta molota bereng naking sian ait usada saat rodia tualuon ima taringo tu akan masa di tonga-tonga ni bangsa Israel taringo tu uhum na sumardalan praktik-praktik hukum yang tidak berjalan nama baya gabe susah aka homna bangsona nang salhut aka terlumubi akan mek na pugus akan marsikor akan dangol dot akan sopok somarama songo jolma na mangolu hita tu rasudido hita jolma makalomohon asa aka uhum na tigorma jalota dohot aka uhum na tigorma si pamasao tu hita jaladarong jolma na makalomohon asa aka uhum na peol manang aka uhum na sotikos masa di nguluna ala takas doi molo uhum na peol do manang uhum na sotigor do terjadi masa di tonga-tonga ni sasahalak boy doi gabe berimbas manang marpangotak tu hasusaan di nguluni halak gabe manginona gabe mabayad tabba sikorna gabe mabayad tabba susana alai molo halak na majalo uhum na tigori pasti do tabba do las nirohana tabba do kepastian di dalam ninguluna ala di ida mardala denggad do sude aka uhum na naung dipraktikkon di tonga-tonga ni pardala ningului. Nah di hamuna amang inang dot akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Suang songonido nong berita nasahat tuita di bagasa tikyon marhite jamita pertangian na naung tapay utihu di bagasa tikyon. Tutu molo didok naking diayat sara sahat ro diayat walui taringok tu titing tuaka panguhum. Namar bocir doon siala na sowadong be di ida siasap songon sahalak paride manang songon sahalak na mangula di bagas joro di debata songon sahalak na badia jala songon sahalak na totong memuji-muji debata alai di ida ibana dangarong nanggo apala jupang nanggo sahotik pe keadilan kebenaran hati gorat di tonga-tonga ni aka humaliang na di sekelilingnya manang di tonga-tonga ni bangsa Israel di hati ai jala tumat say manginona doi di tonga-tonga ni pardala linguluna ia bangsoi songon bangso na pinili debata ia bangsoi songon bangso na niasan ni debata gabi bui maralo tu gulu haporseaw ni bangsoi akan amasa na didana dang sadalan jala dang mardalan aka hati goran nah sasitong na ikko di pataridahod doi marhite parbu ini haporseaon ni sudi halak na adong di hati ai manang yaka na met-met manang yaka jolma biasa kaum awam manang yaka jolma aka na suarong mardihadiha manang terlumobi mertudu-tudu do turpuko tuaka panguhum molo didok naking diayak sadai diaka panguhum ninna mardapot-dapot doon sian hata Allah molo di dalam bahasa Indonesia hata Allah kata Allah dalam bahasa Indonesia diterjemahkan dengan para penguasa panggonggumi na adong kekuatan jalan na adong posisinya di kedudukan na bui adong wewenang na menggonggomi rakyat na menggonggomi sudi halak jala berwenang mengurupi akan agale akan nasopok somarama do akan jolma nasusa di hati ai jala didok dison tentu situasion sangat pelik tung macai posado pola ikut dohonon na songonon ikon jongjong ma debata ninna manguhumi aka panguhum ninna
Aka panguhum nomor tudu naking di sotu aka panguhum na arong di portibiot doon. Jala diarah mau tuaka na arong jabatan na bui mabain peraturan, na bui mengadili do na madabu uhum tuaka ngulu na digonggoman na. Dan setiap orang atau para Allah dalam huruf kecil dikatakan Allah, dikatakan dalam firman Tuhan yang menyapa kita pada hari ini diarahkan kepada para penguasa-penguasa di hatiai. Penguasa-penguasa na bui mabain uhum, na bui mabain keadilan, na bertugas bertanggung jawab mengurupi yakka halak manang mengayomi masyarakat na digonggoman na. Alai amang inang dohot hita saluna akadongan na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Alamar bosir suara be jupang akka hasitongan hati goran manang keadilan do kebenaran di hati hai. Tung mace di suara parpesal meddo majou deh bata. Jala di gobar hodo haroro de bata songon panguhum nasun timbul. Hakim yang maha tinggi. Tudus mei songon molo digeluta seganu pare di dok jaksa penuntut manang hakim nabui manguhumi aka panguhum na di portibion. Nabui manguhumi sudiaka si ulaon aka najat di portibion. Jala odo toguni haporsyata mamereng gobaran di debata naro nanaeng madabu uhum tuaka panguhum na sotigor tuaka panguhum na somadalaton mandat tuaka panguhum na somadalaton amanah tugas tanggung jawabnya sebagai pengayom dan pengatur penata kesejahteraan dan keteraturan dalam masyarakat di HTI. Nah, tentu songon sahalak na mangulu hita di tonga-tonga di partikiat tanuaingon buido jot jupang takkan nama saud rupani di tonga-tonga niaka partikian olo do sipata saya adong ro di lehon akka wewenang mangatur hongulu ni jolma di akka sasahalak marhiti akka kapasitas kedudukan dan kejabatan dan semua kuasa yang diberikan tentu sangat dihormati doon. Gariada si habiaran, sutung salamak kata iba, sutung salamar pangalaho iba, sutung gabe batubuh hasusadi iba, molo songon masyarakat biasa iba. Nah, ala sangat dihormati doon di hatiai, akka halak na dilehot debata songon perwakilan ala lau menata masyarakat narong di hatiai, tentu marhite trupukon, akka panguhum parhuaso panggonggomi, dibaritaho di trupukon dang sesuai be tu kapasitasna dang sesuai be tu akana niulana jala ido na dibaritaho siasap ido na diharikoto siasap pasahaton alu-aluna tu debata jala ido na tinaon ni siasap jala marhite trupukon sudi akka parhuaso di hatiai nunga bertindak menyimpang bertindak menyeleweng, melanggar hukum dan melanggar ketidakadilan di mana-mana. Bahkan di dok dison nunga adong penyalahgunaan kekuasaan, abuse of power ninna. Penyalahan kegunaan kekuasaan di mana mereka telah membuat hukum yang seharusnya untuk menegakkan keadilan dan kebenaran untuk mengayomi dan menolong dan melayani masyarakat lemah dangi be gariada nunga mardikan aka parhuaso panguhum portiwi tiki tu aka parjaat ninna kepada orang-orang hakim mereka sudah berpihak dan berkompromi bahkan nunga tung maceleleng halaki mangulau pahageduhon. Nah laos disima amanginang tarida hasusaan ni aka masyarakat lemah manakah situan natorok di hatiai alagabe doho do apit, alagabe doho do tidos, alagabe doho do mendominasi, jala dimanipulasi sudi akka masyarakat lemah di hati. Gabe menginona mei, gabe ido walana didok ditrupukon. Naso jadi akka nama saya ido walana sa mak muruk doho rimas ni debata, marodopun akka panguhum
Laos jongjong ma debata di tonga-tonga ni debata aka panguhum portibii di gobarhon di Trupukon. Di hita saluhuna amanginang dohot akarongan na hinaholongan di bagasan kuarni itu hatta Yesus Kristus. Tutu ragam doa godaan na boy mabaya sasahalak, boy madabu, tuaka penyimpangan-penyimpangan, dia ka tugas mandat na ni jalona. Dia ka sifat manganang pangalahos oni, boy do sahalaki gabe lupa diri. Merasa huaso natin yok nei, ibana do tapukna, ibana do mameop, ibana do na dipangasahon. Jala dasai di pangasahon do dipajul-jul do dirina bahwa molos warong ibana dang mardala sudena. Jala di pangasahon do dirina sia sudi aka usaha manang sudi aka nabinan nei, bui mangulu jolma. Hera molo di hata siganu pari di dok, mangulu manang mati pe jolmai hera itangan nama atar songonima. Nah, gariada muse ala nunga gabe lupa diri, gabe di parhade bataon panguhumi madirina. Dia sudah memperilah dirinya sendiri. Dia membuat dirinya menjadi Allah yang kecil bagi orang-orang sesamanya di tengah-tengah bangsa itu pada saat itu. Jala odo, sada orangan manang sada halna maralo tulomo ni rohani debata. Gabe marbocir sudine mampai gabe sengsara sudi akan agale akan met-met do akan lemah. Masyarakat na sasitona mangido pangurupion manang pertanggungjawaban do mangido pertolongan. Gabe di pasiding gariada dakkolani tahe do aka jolmana somargel loki gabe hapit ditiddos gabe swadong be boy inganan pangalualonna manang tuisepe. Jalan namang ihu muse tu hita saluna omma alasanna ala nungat di bereng debata songo sudia ka pangalahon ya ka panguhum di portibiot songonon na binaina tuak ka bangsona tuak ka jolmana marsikor tuak ka jolmana gale tuak ka jolmana pogosi gabe ikon debune debata ma uhuman tuak ka jolma panguhum hati hai jongjong do debata di tonga-tongai na pataridaho do na manggobarhon adong do debata dangarong nabuhi tabunin ka panguhum di portibiot manang ahapin dan niulana. Tidak ada yang dapat disembunyikan. Jalatung takas do didok di ayat 2 pola do ikut didok sedia lelengo do pagi do muna uhum jala dikano muna aka perjahatinna lapatanna dangna waktu na singkak be aka pangalahona jati diula aka panguhum di portibi nungatu maceleleng sudah cukup lama Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Tentu ini adalah penderitaan yang cukup lama dirasakan oleh masyarakat lemah. Orang-orang lemah, orang-orang yang miskin, yang seharusnya ditolong, dilepaskan, dimerdekakan. Bahkan orang-orang yang yatim, yang seharusnya didampingi dan ditolong dan dibantu. Disisihkan dan dilupakan, bahkan dieksploitasi, dimanipulasi. Iototoi ma atasongoni marupani dohonon. Bahkan aka panguhumi bebas menindas orang-orang lemah. Mereka memihak kepada orang-orang yang kuat dan orang kafir dan bahkan orang-orang jahat pada saat itu. Hidup orang-orang lemah menderita, hidup orang-orang lemah benar-benar sangat pilu. Mereka sampai mengalami akar kepahitan yang membuat mereka harus mengadu kepada Tuhan. Disuruh aka nati naon dang terpeida-ida be, dang terbereng be. Ida walana di ida siasap. Dang bui pipi si malolong na mamereng akan namasai. Dang bui masa bodoh siasap mamereng akan namasai. Dia luah-luhod do tu debata. Asa dibela akan napogosi. Asa dibela ka jolmana met-meti. Asa dipalua ka jolmana marsikori. Asa dirupia ka jolmana dangoli. Jala oma berita pakirimod dihita. Tuhan tidak tinggal diam. Tuhan tidak pernah tidur. Tuhan akan membantu dan menolong dan melawat umatnya. Tuhan akan datang menolong dan menyelamatkan umatnya yang berseru-seru kepada dia. Laos ido, idok ditrupukon. Sadalas niroa si barita honor hita di bagasa tikyon. Na sasitong na aka panguhumi, mengayomi,
dengan segala wewenang yang diberikan kepada mereka. Mereka merasa didok rohana, diaka hajahatan na niulana sa lilingon. Toy mak, dangarong nama botoi, dangarong nama merengi. Hutabunyo humma, usama hubain. Jaladang pola dihabiari bede bata, ala nunga terbiasa, nunga terlena, jalan nunga terperangkap ala dinasida diaka hageduhon, manang hajahatan na niulana. Jala di hamuna amang inang dot akadongan na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Marhite trubukon tung takas do muse di barita hot tuhita. Di hamaolon na diadopan ni bangsona ka terlumobi akal jol mana pogos na met di hati hai. Makuling do debata madapot ton bangsona. Allah menggambarkan dirinya seperti yang digambarkan oleh Asap, akan berdiri di tengah-tengah para hakim dunia. Aka panggonggomi, aka parhuasoi, aka nadong hagogoon nai. Jala pola do di paingot-ingot disindir debata aka parhuaso di hatiai. Didok songo didok diturbukon. Mereka diberi gelar aka pangumi songon anak nasun timbul. Namar lapatan na paingot todo. Akan ang nilehon jabatan, akan ang nilehon kepemimpinan, akan ang nilehon huwaso, akan ang nilehon kesempatan, lahom songon sahalak pengayom di tonga-tonga ni bangsona, tudus doi songon perwakilan Allah, sikap ni debata, lao mangurupi akka jolma nama karikoton pangurupio di tonga-tonga ni bangsoi. Status demikian sungguh mulia, dan itu harus sejalan dengan peran dan fungsi mereka. Tetapi sindiran ini juga sekaligus mengingatkan bahwa Allah benar-benar geram. Jaladang boy berkompromi debata tu dosa na nilon nasida. Ikut dabuhun de debata ada uhum tuaka jolma si papeol uhum. Terlumobi mei diaka susaan naun ni jalon niaka. Humna bangsa manang bangsona manang akka halak na dangol akka na met akka na pugus di hati ai. Jala ido na tabereng. Jala ido na tahatidakon. Jala di patudos doi songon rimas ni debata mida ka pangalaho panggonggomi. Dang sabar debata marnida ka namasai. Jala dang pitor ati tung pitor roboti uhuman na sa debata. Alay dilubah do aka panghumi. Asa diingot status nei. Iya status na songon aka panggonggomi mana aka paruhu mana aka pejabat. Mana akan berhak mabain aka peraturan na berhak mabain aka keadilan. Silelehot doi. Naboy doi dibuat debata. Manang sadi hari pe. Naboy doi lehon de debata musay molorikot debata piliton na sa sahalak laho mangurupi aka ulaon yaka pangurupio di tonga-tonga ni bangsona. Jala di musay tung dipataridaho do tuhita bahwa dang boy hape na ditabunihon akka pangalasion manang akka najat na binain ni akka paruhumi. Ay jepek dopat ni gabus ninna. Manang sadihari pe manang tudia pe hitabunihon. Iko muak di, iko tarida di, patar do sude di debata. Jaladang boy digabusi di debata. Ido na tahapur siay marhite trupukon. Di sude akka na taula, di sude akka na masa di portibion. Mamereng do debata, jala di bereng debata do sude. Jala sa guru di debatado sudi akan masa di parngulunon. Dangarong nabuy malua sian pamerengan do debata. Jala namar lapata muse di dok di ayat pitu do di ayat walui. Sudi aka panghumi, sudi aka paruhumi mana aka panggomgomi mana aka parhuasoi. Manang sudi aka na adong huasona ikut sadar do. Ala nunga di pengok debata. Semua yang ada melekat dalam diri kita tidak ada yang abadi. Dang nalau pa biar hot trupukon. Alay holalao paingot-ingot tuhita do. Palubah tuhita do. Asa ingot tita mangulahon akka nadinggan disudi akka sesuai dengan peran fungsi dan kedudukan dan jabatan dang dilehot debata tuhita. Manang di dia pe manang sa di hari pe. Tarjodoh hita. Asa totong makasi holi makalomohot hati goran songon na dilubahot debata tuhita di bawah satikyon. Keadilan dan kebenaran itu harus ditegakkan dimanapun dan kapanpun dan untuk siapapun. Dan perlu kita mamereng isi rupana, manang isi margana, manang isi halakna.
Jalanang perlu hita mardikan, manang perlu mabiar hita. Ay donganan ni debata do hita manang sa di hari pe molo, tulus do hita mangulaon akan adenggan di sudi akan ataulay. Ay di da debatado aka jolma na daulat marroha molo tigor akan aniulanay di ida jolma manang didak ka nanigom-goman na. Adong do debata na mangrupi hita, idolana dang perlu hita merasa membosankan, dang perlu hita merasa lelah, dan kita tidak perlu menyerah untuk terus berbuat baik, melayani masyarakat, melayani siapapun dan sesama kita, selagi kesempatan untuk jabatan, kedudukan, dan sebagai apapun kita di rumah dan di keluarga kita. Alasiat debata doi sude komersangat do debata di sudiaka na pinasahan na idoi hita. Jala di hamuna amanginang dot akadongan na hinaholongan di bagasan guarni debata, di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Songa panipuli diturpuk jamita na sahat tuita di boringinon. Ado na boy si buatota sia trupukon. Na parjolo didok dison songon nabi nain ni si asap holat di idaibana masa akan aso masa akan nama bay susah akan humaliang manang bangsona dang pitor madate manang dang pitor lawi bana tutup mata dia ka persoalan manang perkara-perkara alai parjolo di bana martangiang tutuhani parjolo di bana mangalu-alu tutuhani pasato sudia kana masai asa debata na roh tuat menguhumi sude aka ulaun manang pangalah ni jolma na adong di hati ai. Tuda songoni do tong jojo ni debata tu hita di bawah satikyon. Bah totong mahita marningot peran fungsi sude aka nang di pasah debata tu hita. Songo salat na porsia hita tu di pengotor do hita. Asa unang marnaloja hita mangiru di bangsa tangyang tatutuhani asa dilehot debata pangurupiot tuaka panggonggomiot aka pemimpin-pemimpin ta asa marhite tangyang tei dilehot debata bisuk tuaka pemimpin-pemimpin ta manang di dia pe di negara taon tarlumobi nang di huriat ta nang di hagabibit taon tak tusido jalatar jalo rohata do jolma do sudena pinili ini tuhani perwakilan ni debata do sudah na pinilin itu hani ido alana tu macari kodo tangyang tai mangaleo gogo do bisuk tuaka na manguluh kita asa tiur torang dingga sudah akan aniulana jala dao senaka ulaun na maralo tu lomo ni rohani debata na paduahon tarjodo hita gabe sibuan hati goran dang mardika kita dang mamereng buhi sotung gabe molo mamereng gabe mubal rohata asing hatatayson ape asing hatataysan ikod do tigor rohata nang pakateot tanang padata jala ikod padot jamot hita makatahoni asa ido hatigoran neko sibonot tamar hiting uluta siganupari jala boy mai ta mulai sia keluargata songon sahalak na totong mabuan keadilan di tonga-tonga di keluargata tuaka anak kota nang tuaka ICP na adong di dalam pengawasata na mangihu muse didok dison na boy si putik konota saya trupukon songon panipuli ima didok bertanggung jawab do hita sude songon sahalat na porsea asa unang songon namasa di trupukon ninna dang mangulu be to di haporsea ninna alain waeng sahak mau tu hita iko bertanggung jawab do hita sude makatahon na sitong manang tu dia pe kalau benar katakan benar kalau salah katakan salah. Jangan membiasakan yang salah dan jangan menyalahkan yang benar. Ini adalah panggilan bagi kita untuk terus bersuara dimanapun kita berada. Manang di dia peta jongjong. Jala tapadao ma tahagigihom ma ngulu na papeolhon uhum ngulu na maralo tu aka lomo nerohani debata. Jala disaluhu nai di sudi aka nanilehon di debata di hita. Marhite aka huasoi manang di dia pe sileleon ni Tuhan idui tutu ala sileleon ni Tuhan idui bah tapake mau dalam kesempatan dang holalau untuk meningkatkan karir dang holalau meningkatkan nama baik asa mengharum nama baik rikok do sudei alain naing ma sileleon ni Tuhan marhite huaso jabatan kepemimpinan kedudukan do sude aka habuyote
tabai ni songodalan pasangapok guarni Tuhani. Gabe marsangap Tuhani disudia akan ataula marhite pelayanan-pelayanan yang kita lakukan lewat kedudukan jabatan yang kita emban, yang dianugerahkan Tuhan kepada kita. Jalan mangihu musai didok dison tak eahi mak ringkas mahita mangulahon ulahon aka hasitongani jala molo dilehot debata do petu hita adong jong manang adong di humaliang ta akan marsikor akan agale akan apogos akan sopok somarama akan adagol dang bui pipi semalolong tak dang bui tapasip-sip dang bui manang gabe holat jong soni buti hita manang holat tol soni buti hita banaing mata rupi nasa na bui si rupot tak banaing ma berdiakoni manang gabe si pangrupi hita marhite asini roha ay asini rohair na rodo isen parbui ni todi marhite todi haporsiaw na nilehon ni Tuhan di hita asa tarida do pangrupiote mabayan gabe marsangat de debata na adong do debata marhite hita mangurupi akka halak na makarikoton pertolongan bantuan manang di dia pe tarlumobi akka nagale akka namet meti jalan na mangihu musaya na parpudi di son pos marohatta sa guru di debata do sudi akan masa di tanoon ibana do debata narade makukop sude jolma songon nabi na ini Yesus makukopita sahat di sadarion atong unang ganggu rohatta molo adong halak na makarikoton parkurupiot di hita dang saya hola sebatas rupani madok asiroha alay naing ma tatangihon tatangyakon tadampingi tataruhon taurupi taajari asa kembali mangulu jala bermartabat halak na mangido pangurupi usah kita ala didok Tuhanido tuhita iko sirupat doa kajol mana metininna nasa nabi nemu tuaka dongan namet meti nama bait tuau do ininna Tuhan Yesus idolas nirohata mangulahon haporsiotei jala manang ape na masa di ngulu tau manang di portibion pos dorohata sa guru di lomoni rohani Tuhanido sudia kana masaon jala naing ma hita sude tarjou gabe halak na totong sadalan songon anak ni debata na suntimbuli na mabuah status bahwa hita siap mabuah akan adenggan manang sadi hari pe jala manang tu dia pe tarjodo hita asa gabe manirai dok manodangi manang tu dia pe tarlumobi diakka na pinasahan ni debata tu hita lau siuru botta amin. Mau lihat ma di pasahat rohanami di ho Tuhan perdenggan basa di paingot-ingot tokodo hami Tuhan dangarong nabuni di jolom dangarong nabui magabusi hole Tuhan jala di paingot tokodo hami Tuhan marite hatam na pina nang dipatubige hom ko tu hami di bagas satikyon saluhut na namasa di perdalan ningulu namyon sa guru di lomoni roham do Tuhan jala molo diulah hami akan asundingga Tuhan tutu jalon nami do jabarna ala hodo debata namarnida sudia kana nilai alai tumbal gado asini roham diakka halak na totong tulus yas rohana mangurupi doh nang tarlumobi siula hati goran jala dilehokodo le tua sudia ka mandat manang kesempatan manang jabatan manang di dia pe hamil tuan memimpin dang nalao pajul-jul diri hamil tuan marhiti sudia kana nilehomi alai basa-basa nasiako sabing do Tuhan sileo-lehommu do Tuhan jala marhiti ale Tuhan tung pargugoy hami asa gabe halak na totong siula hati goran marhiti sudiaka status jabatan manang uhum na nilehommu Tuhan le Tuhan jala urupi hamile Tuhan gabe si partangiang na ulo totong manang yakon aka pemimpin-pemimpin nami asa disodangi hati uruna siako salu naka pemimpin-pemimpin nami le Tuhan na mengayomi na merangkul na makukupi do na makokop sudi aka halak na mangalualu na makarikoton pangurupion pertolongan na siako amang atong songonitong hami le Tuhan saya parsahalai hami le Tuhan jala saya pargugoy dampingi ng donganya hami Tuhan asa buhi hami sudi le Tuhan gabi sibuan pasu-pasu mana manirai manodangi sudia kadongan hami manang tu dia pele Tuhan terlumobi diaka na jauh-jauh oleh Tuhan mangidu pangurupio tu hami manang sadia terbaik kami manang songo dia gogo na nilohmu tu hami le Tuhan pos dorohan hami hodo dari bata na tuk mangalio gogo di hami
Lao mangrupi akka dongan nami le Tuhan, jala marite le Tuhan, las roha nami, gabe parhobas manang di dia pele Tuhan terlumo bidi uria maliamang. Atau ngamang martinangi mau le Tuhan dia ka pangidon namion. Jala lopoko matar suan bagas hatami le Tuhan, asa sun las ni roha nami le Tuhan, marhite barita nauli nabi narita homu le Tuhan di bagas atikyon. Songoni nang le Tuhan, takas do di botoho jol mapardosa na gudang do hami. Se sakka dosa nami na gudangi Tuhan, naso nang gawe pangabati dia kapasu-pasu na nilehomu Tuhami. Olan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangiak kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata, maride mahita sian bukwede nomor 510 ayat 2 dohot ayat 4. Tapasada maruhata martang yang mahita. Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang, marhita na Tuhan Yesus Kristus dohor di porbadia. Mauliati madi oleh Tuhan di sudi asido holon roham di padongan yomu di hamisal hukna ruas nuriam satu tikyon. Talimumi oleh Tuhan na di palosor behami, bui di behami madohoti pertanyaan na pinatupan huriami hami naro tu bagas joromon ali Tuhan songsongoni nang ruas ni huriami na madohoti pertanyaanon melalui live streaming di bagas na sidabi mana dia pe na sida maringanan. Mulai mali Tuhan nunga tol khas hatami tutonga-tonga nami li Tuhan na pinasaha ni naposomi. Atunga li Tuhan say pargugui ajari mahami sa luhuna asawui hulau kami hatami di pangulun nusiganu pari asa totok kami marapos ni roha jala porsea bahwa hodo ale Tuhan panguhum na tigor jala nama boto sa luhuna akan masa di tonga-tonga ni ngulu nami di Portibion atong ali Tuhan saya jari mahami jala pamalihami kesadaran tuak kami umat mulai Tuhan satu tok kami mengikuton hatami jaladang olo kami li Tuhan patu-patu pak aturan-aturan manang keputusan-keputusan na marhiti sa rohanami alai boy menena li Tuhan hulahu kami marhiti sian hati goran nang pinasaha mutu kami li Tuhan atung ali Tuhan saya pergui mahami asa boy hurupi kami akka dongan nami nagale dongan nami napugus nasopok somarama nasomarina jala terumubi hali Tuhan kami akka na bertindak sebagai penegak hukum manang akka sebagai peraturan akka si pelaksana akka hukum-hukum hali Tuhan asa boy hu daratok kami jala huator kami tunasida nang tusaluhut nama akka dongan nami na membutuhkan akka bantuan boyo pasata meli Tuhan di bagasan hati goran marhite-hite hati goran nasian hoi.
Mulai oleh Tuhan, pasu-pasu nang naposomi, nang pasahaton hatami, asa lamar bungaran hatami oleh Tuhan, di tengah-tengah ni huriamun, nang dilihat portibion. Ali Tuhan, mengidu kami oleh Tuhan, di padalan nunggu nami. Kami selalu na ruas ni huriam, HKBP, si jantungon ali Tuhan. Dia ka ulon nami, dia ka padalan nunggu nami si ganupari, upasatay metu oleh Tuhan, asa homa tutong namadong ni kami, namangurupi kami selalu na. Terima oleh Tuhan, dia ka yang akon nami na di bagasan persekolahan, siap tingkat SD, SMP, SMA 1, perguruan tinggi, saya ajari pasu-pasu manasida dari Tuhan, asa bui di hutun nasida, jala buyan non mencapai suatu prestasi yang terbaik, hobartu lomon roham. Maka yang akon nami dari Tuhan, naung selesai madalanya ke persekolahan, jala nanang mengalui kareju, ali Tuhan dongani urupi manasida ali Tuhan asa boleh dapat nasida perkerejuan ulan hobartu pengetahuan nasida jala hobartu laman roham ali Tuhan aka anak do burun huriami yang akon nami ali Tuhan naung cukup umurna ali Tuhan nang mar ripe ali Tuhan homa ali Tuhan na maparohai nasida na mengurupi nasida dari Tuhan, asa ditikin dari Tuhan, hobartu laman roham, boleh dapat rokat nasida, jala boleh mamuka akka ngulu ne baru nasida, dia akka ngulu keluarga oleh Tuhan, jala martabala seroh pasu-pasu di nasida, nang dihami saluhna. Ali Tuhan, dihami saluhna, ruas ni huriam, hakai pesi jantung, modo tongarong di bagasa tikion, nah orang sehat, manang di bagasan parsahiton, pasu-pasu oleh Tuhan, akka proses pengobatan di nasida asa boi sumuang hasehatan nasida boi gabe beraktivitas sehat sonang sohor ribuan sungun nasoma le Tuhan di tengah-tengah ni keluarga nasida nang di tengah-tengah ni huriamun ali Tuhan. Ali Tuhan di basa tiko tong dah mangidu ali Tuhan tu huriam HKBP na buluni terlemubi HKBP jantungan ali Tuhan pasu-pasu maham saluhna terlemubi amanami padita ina nami padita. Saya pargugui manasida dari Tuhan, asa totong nasida mergugu marlasiroha jala sabar, laho menugu-nugu, laho mengurupi, akka hami ruas ni huriam mali Tuhan, asa totok kami dari Tuhan, hot marhapor syau tuho, jala marpakerimot tuho dari Tuhan, marhide-hide akka penugu-nugu nasida dari Tuhan, jala dapota pasu-pasu kami dapota lasiroha kami di tengah-tengah ni nguru nami salut nali Tuhan pasu-pasu manang akka program-program huriam HKBP jantungon termubi di tikion tahun kesehatian di HKBP jantung nang disalut na huri HKBP pergui mahami akka terlibat di si asa bui hulau kami do denggan asa di bagasan tahun kesehatan ini boleh dapat kami akka sadawan doh lasiroha dalam martabat tong kapas pasu lasiroha di kami selalu na ruas ni huriam song-songnya ni Tuhan di huriam HKBP na buluni pasu-pasu selalu na akka uluan nami pimpinan dari Tuhan selalu na asa bu merdala doh dengan hobar tulaman roham nang negara naimo pele Tuhan upasatai metu oleh Tuhan sian presiden satu pemimpin terendah selalu nama akka pemimpin para pemimpin di negara namion pasatai metu oleh Tuhan asa homa nama dongani nama ngurupi nasida oleh Tuhan asa tong di pada nasida hobar tulam roham hobar tu hati goran na penasahamu di bawah satiko tu hamil Tuhan terlembubi akka nama sanungaing gudang di negara namion akka penegakan hukum na sering terjadi itu akan masyarakat nang di sesama pemerintah pele Tuhan, homa le Tuhan nama lian bisuk nama lian gugu tu akka para pemimpin nami, para penegak hukum asa di pasata sida hukum mido dengan hobar tulaman roham. Jadi tikinan oleh Tuhan di negara namion akan tercapai suatu keadilan dan kesejahteraan tu sudi masyarakat Indonesia. Salut nali Tuhan upasatai ma tuho masa gudang doa kepengiduan nami le Tuhan pos rohana nami le Tuhan
Na totok komadongani hami jalan mengurupi hami di perdalanan ni ngulu nami. Nang dinamula pe hami oleh Tuhan siap bagas joromon pasu-pasu mahami dia kepada nami jala pajupa hami mesti doa keluarga di bagasan hai pasu di bagasan la siroha jala bui hami mesti pajupa dia kapal sauran nami dia karena mengihut di bagas joromon di bagasan hasehatun jala di bagasan la siroha. Saya sama di Tuhan dosa pengalusan nami. Marhiti anak Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Ta puji ma Tuhata marhiti deta sian nomor 727 ayat sada doh udukna laos tapasah ma peliata. Rimeh ta jongjong tatangnya ko mapeliata nang tapasa tu debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang hodo haroroni saluhut silolehon nadengga dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupas hatami masianan nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo megawe uap na khusus di jolom pasu-pasu me jalan ramo tiaso perhasia kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim, salam hutadahami gudang ni selelehomi tu hami.
Salam girgir hami madok mauliati Tuhan marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami, martangyang mahita jalara madok mahita ditangyang hatopatai alia manami. Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roh maharajaonmu, sesaut malomoni roham di banua tongo songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hongolua siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami to gihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, dohot hagugoon, rodia sangapon di saleleng ni leleng na. Amen. Say didongani asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni roha debata ama, dohot parsauran ito di purbadia ma hamuna salhuna. Amin. Di hamuna saluhuna amanginang nadohot beribadah di partangyang ata di bagas gereja ta di bagas atikyon nang terlumubi songoninang ka ruas nami nadohot beribadah di bagas Jabunabe melalui live streaming. Selamat malam madihita saluhuna saya totong marlas rohata marhite hatani di bata naung di batu bigo tuhita jalahami songon perjamita songoninang paragedda songoninang namubuat tangyang pengodiana dohot buan aka organis dot aka musik dohot nang Sony aka parsidot dia aka kegiatan ni live streaming on ba say tuhata ma totong mamasu-masu ita salhuna horas mari ita salhuna.